السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله ربي لا أريد سن إلا هو. الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره والحوت ناجاه والنمل تحت الصم الصخور قدسه والنحل يهتف حمدا في خلاياه والناس يعصونه جهرا فيسترهم والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن لا إله إلا هو وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على نبينا محمد وعلى. إخواني في الله، إني أحبكم في الله. Mes frères et sœurs, je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Wananya Waislamu, wababa, wadzadze, makoko, wabaye, mashababi, wanatiti, wabole, wanatsa, nyontsi pia, heze daraja Mngu yamninkani. Na haina mndru yapvo ne sheo, no utukufu Mngu yamninka, hauka haina mndru ngena daraja Mngu yamninka, ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات. Ye mitrume Mngu hawaheza daraja différence. Wanadamu wandrwadji Mngu hawaninka daraja différence. Heze daraja zontsi pia Mngu yamninkani. No utukufu Mnyezi Mngu yamninkani. Na nize habari zontsi pia haina mndru yapvo. Handani nganimreyoni ye salamu nkado ya mwando, niredjeze salamu nkado ya pvili, nimwambiyeni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ika msamdjibu ye salamu naira, haina mndru yapvo hadjibu ze salamu zadja pvanu. Haina mndru yapvo hadjibu ze salamu ikao ndo zarewa pvanu. Haina mndru yapvo haripvahe ye salamu, hadjibu ze salamu ikao ndo zahadja opvahanu pvanu. Ili nidjo undjia direct oharimwa ze habari zahatru zinu, ngamdjo unisamihi, awana leo ngaridjo udunga darasa ikao ngedunganao na video, ridjuwe ndrongoo zadjiri baada ya wotsi tia pause, esheleye, eka mndru kabali ya fidjo, au kadja wahiya lamba hindru ngena ndzaya, yatsidjopveza hata fidjo, kafundi karitsuone video, au karandja buwa video, sha tsi tia pause, raha ndje buwa. Yawe katsibuwa, wandru pia ngwadjo uona e video, ikao ndjo kaundjia pvanu usiku wa leo, uona, esheleye e ulo na ndzaya, yapveza tsahe mbe ndru yale, yatsidjopveza hata ya wandru mba huma, uka karitsuona, au karaha ndja buliya video, sha tsi tia pause. Watukufu wa Islamu wa kheri wa imani, ili nindjiye oharimwa ze habari zahatru za leo, ntsidjorenga wakati mwindji, ntsidjorenga sekondi zindji, ili nandise direct. Eka msamriye salamu, msamdjibu salamu, ewa upartage ha partage, ewa ukantsi normal ya kantsi, e ulo na fidjo, hapveze hadjuha rambiyo hendzahe, hatomwisi zoni yadje, haina mndru ne place yahahe. Watukufu, baada rihimidi ya Mnyezi Mungu ritsaha ze salamu ne ze amani zendele Mtrume alayhi salatu wassalam. Baada ya heze twabiya zipvirao réseaux sociaux. Baada ya heze ndrongoo zipvirao harimwa ze réseaux sociaux. Reza husu owanashe hatru. Wawaswili daraja, wadeyao owadzadze hawo wawazaya oharimwa ze réseaux sociaux. Wawaswili daraja na malezi mayi, zipvirao réseaux sociaux, owadeyao wandru, owarendao wandru tsi hindru, no ushababi wanaume wadjibadilio, wadjifanye wandru wazade, wadjikause madume, wafanye opération, watowe ye ziungo Mngu yawanika za kibunduki, ili watriye za wanawashe, sha tsi za origine, za poupée na photocopie. Baada wo ushamfu waenea, ne ze twabiya mbi zaenea, na haina ndrongo za kindadjale zaenea harimwa ze réseaux sociaux, ulawana no ushababi wahatru, ulawana no wanashe wahatru, na no wanaume. Tsi kusudi usiku wa leo nifanye e video yinu. Haina mndru yangaliye e video yinu, ndjo kahitiya pvanu. Yeshiliye ndro zidjo kudja pvanu. Yeshiliye ndro izo ndjo kahamba A à Z. Yangaliye ndro ye video yinu au début jusqu'à la fin. Haina mdzima ndasi, ra muhuu, ra mtiti, mndru nangaliye ndro video yinu au début wahayo, jusqu'à o mwisizoni hayo. Mndru yaishe ze ndrongo ndjo kauzamba pvanu, iyo nde thème ya leo, nde video yinu, rishiliye izo fundi ndjo kahamba, ne zidjo kaudjo harimwa e video. Izo nde ze habari za leo, haina mndru natriye ceinture, attachez vos ceintures. Usiku wa leo, tsikusudiya e darasa ndahili. Haina usiku pvatsu udja dossier lourd, ngaridjo hirema ritriye oharimwa e darasa. Leo ndjaona wa roha dossier lourd, aza ndjema riharaza zembi. Hauka e Mayahudi, Mwenyezi Mungu hawalaani, harimwa e Qur'ani yeleza, لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. Mwenyezi Mungu hamba owakufuru oharimwa e Banu Israil, Mwenyezi Mungu hawalaani, ulawana no ulime wa Mtrume Dauda, ulawana na Mtrume Isa, ne zatsongeza walaaniwa wakauona zembi zidjiriyo, kwadjaka usubuti waziharaza. Wakauria, watsidjodeziwa, watsidjorendwa tsi hindru, watsoka udaza, kwadjaka usubuti weharaza zembi zidjiriyo, kwadjaka usubuti wehamba uka zinu kazirendwa, wadaza pvahe Mwenyezi Mungu hawalaani, ulawana no ulime wa Mtrume Dauda, ulawana no ulime wa Mtrume Isa alayhi salam. Iyo nde mana ikao, mimi fundi Djibril, mi ntsi prêt ze laana za Mungu ziridjiliye. Ngasi prêt rideziwa no wanadamu, rifanyiliwa haina zidjoka uka no wanadamu, sha karitsi prêt rinikiwa ze laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iyo nde mana ikao, haina mbi zidjo upvira harimwa e réseaux sociaux yinu, rangu ngasina mo ngaso harimwa e réseaux sociaux, ngaridjo uzilaani, tsena ngaridjo uzamba, ne haina dossier lourd idjo hudja, ngaridjo hirenge video yahe dossier lourd iyo, ritriyo harimwa e darasa, rizilaani, rizambe. Haina dossier lourd, mredjezo ndo watukufu, raha redjeya oharimwa e thème yahatru ya leo. Leo yinu kapvatsi dossier lourd yaroha harimwa ze réseaux sociaux, yapvo ngarendeleao ne darasa yahatru kawaida sontsi pia, sha haina wakati, ngamredjezo ndo, haina wakati wadjo hudja dossier lourd oharimwa ze réseaux sociaux zinu, zahusu wanashe wahatru wa Komori, nano wanaume wadjirendao mapede, no wanaume wadjibadiliyo wadjirendao madume, na haina twabiya za ushamfu zidjo uroho mwa ze réseaux sociaux zinu zahe communauté yahatru si wa Komori, na pvwake mvua, na pvwake djuwa, na pvwake miguguma, na pvwake mbeyi, ngaridjo urenga ze dossier lourd izo, rizitriye oharimwa e darasa, rizilaani, rizilaani, edjo djibiwa ngudjo djibiwa, etsidjo djibiwa ngudjo djibiwa, au yatsidjibiwe, sha lazima, ili nindjiyo harimwa e thème yahatru ya leo, tsikandza nimweshelezeni ze aya izo ukana, لعن الذين كفروا لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وينهون عن منكر فعلوه لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليسلطن الله عليكم شراركم فيدعو خياركم فلا يستجاب لهم. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukana ngamdjo haraza zembi zidjiriyo, mtsike wahara, mtsiriye, msubuti mharaze zembovu ne zembi zidjiriyo mzionao, mziharaze, ika kamdja subuti zamba mwaziharaza. Mtrume alayhi swalatu wassalam hamba ukana Mnyezi Mungu ngudjo mswalitini, yamnikeni madhwamana wayi, wadjo umonesani utungu na baya na mahondo. Na mi ngamwona mi hadisi iyo ireme Komori. Hauka mafundi kwatsusubuti wahamba zembi zipvirao, kwatsusubuti wahamba wo ushamfu upvirao, kwatsusubuti walaani, halafu yitsongeza, ngaritsungoni kwa madhwamana, weriwonesa mahondo, na uriwonesa mabaya. لتأمرن بالمعروف, Mtrume hamba ngamdjo amrisha ndjema, ولتنهون عن المنكر, mharaze zembi, msubuti mzambe, mratsiriye mwanadamu, yatsiriye président, wala ministre, wala directeur, wala tsidjindopvi, mndru yaharaze zembi, yaamrishe ze ndjema. Eka karidja zifanya, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukana, ليسلطن الله عليكم شراركم. Mnyezi Mungu atsonswalitiyani wandru waovu, yamnikeni madhwamana wayi, wamoneseni utungu, wamoneseni mabaya, wamoneseni mahondo, wamoneseni makufuru. Mungu ngutsodjo mpuliyani madhwamana wayi, شراركم. Mungu ngutsodjo mpuliyani madhwamana wa shari nanyi, wa roho mbi, wa kufuru na mahondo, wamoneseni mahondo na tabu hata فيدعو خياركم فلا يستجاب لكم. Hata wa kheri, walona imani, walona takwa, ngwadjo uomba dua hata kapvwana uka djawabu, wanu ngwadjo amba, ye pvanu ze dua kazitsuhenda, haukana Mungu ngudjo nguono, uka wandru kwatsusubuti waharaza zembi, kwatsusubuti waamrisha ze ndjema, halafu Mungu ngudjo wapuliya madhwamana wayi, waonese mahondo, wadjo uomba dua owendza imani wa kheri, kwana do hundra djawabu wala kibala, hasibabu ngo uwahara na uamrisha ze ndjema, ngo uwahara na uharaza zembi. Iyo nde mana ikao apvasa inu ngamdjiyo oharimwa etemu yahatru ya leo, sha tsikandza nimwambiyeni ukana etemu yahatru. Raha nidjandjo harimwa etemu, ridjo kutiya video pvanu, ngamdjo hunidjibu ze habari izo, ye kweli ze ndrongoo izo ngazirihundra usi wa Komori, au ndrabo. Mtasubuta nambiye ze kweli. Ze hadisi izo zirireme si wa Komori au kazidjarirema. Ze laana za Mungu izo zirireme si wa Komori au kazidjarirema. Banu Israila wakufuru, waka usubutu uharaza zembi, wakauriya, watsidjodeziwa, watsidjokritikewa, tsi hindru, wa Mnyezi Mungu haeneza uka walaaniwa. Mtrume harambiya, ika katsusubuti rahamba zembi, rasiharaza, ngaridjo upuliwa madhwamana wayi, wadjo doronesa mahondo. Ngazirihundra usi wa Komori au tsi djao. Karitsusubuti ramba zinu kazirendwa, karitsusubuti ramba zinu haramu, karitsusubuti, Mnyezi Mungu ngutsoripuliya madhwamana, weriwonesa mahondo na makufuru, Mnyezi Mungu ngutsorilipva sisi wa Komori, hapvo ritsusubuti rahamba zinu, ritsusubuti ralaani wo ushamfu, haina mndru nge mhara yatsidjorendaje, haina mndru nge mhara yatsidjorendaje, ngamdjo unisamihi, haina mwanadamu nge mhara yatsidjoyengwa, yatsidjoremwa, yatsidjoyengwa. Watukufu, ili ridjo undjiya oharimwa ze habari zahatru o wakati nda unuwo, ili ridjo undjiya oharimwa e video yahatru ya leo yinu, ridjo handisa o wakati nda unuwo, nandzawo haina mndru yapvo yazi ye kalamu ndrondrondro, mndru yabuwe matso ndrondrondro, yadje yadunge video ndjo kahitiya pvanu apvasa, yaishiliye ze habari nidjo kauzamba pvanu o wakati nda unuwo. Tsikandza neshelezeze emna pwe ngo ukana, rangu djana udja leo kapvatsi dossier lourd ya roha oharimwa ze réseaux sociaux, yo nde mana rendeleyao ne ze darasa zahatru kawaida. Heni wakati wadjo uroha dossier très lourd yaho wanashe hatru wa Komori, wadjo udjitowa hayani, wadjo udjitowa mbaha, na hwamba izo wandzao, wadeye owadzadze hawo, wefanye twabiya za ushamfu, no wanaume wadjo udjibadili wadjirende wanawashe, haini saa wadjo hudja dossier très lourd harimwa ze réseaux sociaux. Randzi ngami na Mondjafa, ngaridjo urenga ze dossier izo, Rido zitiyo harimwa ze darasa zinu. Releza eza Mungu neza mtrume, rezilaani. Haina usiku idjo hudja. Badi eka karidja wone dossier lourd. Badi eka karitsina mo, badi eka rifu. Rayili ngasina mo, haina zidjo hudjo harimwa ze réseaux sociaux, dossier idjo uka lourd, ngaridjo urenga ze video izo, rizitiyo harimwa e darasa, rilaani ze ndrongoo izo, karina uzirantsi, rilaaniwa, djena mne Banu Israila walaaniwa, karina uzirantsi, ridore wa madhwamana wayi, werionesa mawondo, raha ne namna ikao, risali wonesiwa mawondo, ye maha yaniwa, dje Banu Israila, tawa tukuti wa zilaani, ritsidjo ridire madhwamana wayi, raha na wawo ikao, rerewa, ye maha yapvira, hata uwaswili leo. Watukufu wa Islamu wa kheri wa imani ngamdjiyo, oharimwa e darasa yahatru, Mnyezi Mungu narinike za kheri, Mnyezi Mungu arinike za baraka, Mnyezi Mungu arinike maesha mema, Mnyezi Mungu arinike unono, Mnyezi Mungu arinike bahati ndjema. Raha ne djandisa e darasa, uhandza ho balana ina ho mwisizoni, ngamdjo vumbuwa wadzadze wararu, ikao lazima riwadjuwe, rike mazahidi, eshele husoni mwa Mnyezi Mungu ntsiku ya kiyama, hauka rambilwa ukana أنتم شهداء الله في الأرض, Mungu ntsiku ya kiyama, haina mndru ngudjo uzisiwa yatowe ushahidi wa hizo yawona. Ho mwisizoni mwe darasa, ngamdjo renga 3 minutes, nivumbuwe wadzadze wararu, ye mdzima, ani halawa ho mdjini Mtsamdu ya Washili, nimvumbuwe le dzina lahe, owaili walawa harimwa omdji mtukufu wa Dembeni, wadjitoleya, warenge plasi ya upviha shahula yahe makaribu, wadjo kahenda wasome Qur'ani, ye samedi inu le 9, harimwa omusabaka wa Qur'ani, oprésenter makaribu wadjoka usome Qur'ani, wahe Washili ne Dimani, udjoka uka ho mdjini Mtsamdu ya Washili, ngaridjo vumbuwa emdzadze yarenga ye plasi ya mwando, yahe délégation ya mwando, ikao ze délégation ngizo ntsanu, harenge délégation ya mwando, hauwapishiya shahula, ye mdzadze uwo ngaridjo humvumbuwa, ili rike mazahidi, hosoni mwa Mnyezi Mungu, hauka zindri zo ridjo uziswa usiku wa kiyama. Nano wadzadze waili wa Dembeni, haina mdzadze yarenga ye groupe ya ndzima, oharimwa ze groupe 10, zidjoka udja iho, basi wadzadze waili, haina mndru warenge groupe ya ndzima, apvo baki groupe nane, ndezitsahao, wadzadze wandrwadji, wadjo wa préparer eshahula. Ngaridjo vumbuwa wadzadze wawo wararu, ili rike mazahidi wahao, ili rishuhudiye, haukana hunu duniani ngaripvirao, haina mndru udjo uzishiwa, yatowe ushahidi wahe ze ndjema yaziwonao. Mkatsupisha shahula, wandru wendo wareme tarabu, wendo wareme ukumbi, wendo harimwa djaliko, wendo wahare mpira, sha mndru ngudjitoleyo, emapesa hahe, yapvihe shahula, yalise, wandru wendo wasome ye Qur'an, harimwa e dunia, ye Qur'an ihe dju, ye Qur'an itukuhe, iheze wa dju, lazima wandru wa mada wao, ni wadjo wavumbuwa, haina wadjo udjitoleya, warenge dhwamana iyo, reka nde yahe samedi inu, reka nde samedi djo dunga inu, haina mndru yapvo lazima, watukuziwa, wavumbulwa, hauka wao ndo wabidi wavumbulwa, watukuziwa, sha tsi ndo wahele bange, ne mvinyo, ne ze twarabu, ne ze concert, ne ze madjaliko, sha ndo wahimiliya e Qur'ani ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu, ngamdjiyo oharimwa ye video yahatru ya leo inu. Mnyezi Mungu narinike za kheri, na mimi na wakati ngapvo wadjo ushangaya karitsuwona ze habari zilo harimwa e video, hauka randjabuwa, tsitiya pause, na mnipve mna 1 minute, watukufu wa kheri, ili nitowe fatiha, ndjo uzingare video nibuwe, riwone ze habari zilo harimwa e video, rishiliye ze habari, ridjoka uzamba pvanu.